Nahagadi sini togrok kai uskuti mangkalai jong borok. Sek lai ma se kotorok ba chi kondok. Ta kha mak thum kasalai jong kai uskuti ba nahadi. Kotorok ba sung na kawo chi konok ba sung kawo. Khena mu chung karang kiwo. Sangkha borong ni khikrok sui mariu. Nahadi. Mutai togrok na nai begrade nang togrok mutai to tong bai. Sina ora khai seda pot thgai pot pai nya tong togrok nahadi. Uskuti wasya kalai khenjene khasa kharam khai tong le nahadi. Salok na thanga masakai ma thanga nahadi. Mang ni thanga salok nani. Te masaka sito kajak. Berta sa salok la nyai thong di do. O ma nahadi mak tham tam thanga salok la nyani ko. Nahadi. Nam tirong no. Nahadi ko tin jona tin murti. Nahadi ka. Arsi suseng na yo. Nahabagira de uskuti amma eka bakla kya masakai. Te mang na kyang ko. Nahanai gadi. Uskuti sakamang borok tongo.